Видеобыт темата орто үөрэххэ туттарсыы уратыта уонна туох ордуктааҕый? Уруккаттан орто үөрэх туһунан араас санаалар үөскээбиттэрэ. Холобура, орто үөрэх үрдүк үөрэхтээҕэр таһыма кыра диэн даҕаны оннук буолбатах. Орто үөрэх диэн оскуола уонна үрдүк үөрэх икки ардынааҕы үөрэх салаата. Араас идэлэрдээх, орто үөрэх кэнниттэн салхыы үрдүк үөрэххэ үөрэнэр да идэлэр, салхааһына суох үөрэтиллэр идэлэр эмиэ барыта бааллар. Орто үөрэх уратыларын, туох үчүгэйдээҕин ырытыаххайын. Бастатан туран, орто үөрэх профессиональнай үөрэххэ туһаайан үөрэтэрэ. Үрдүк үөрэх сүрүн научнай уонна теоретическай бэлэмнээһиҥҥэ туһаайар. Орто үөрэх сүрүн сыала диэн компетентнай, грамотнай уонна аныгы бириэмэҕэ наадалаах практик специалистары бэлэмниир. Ол аата кылгастык эттэххэ, орто үөрэх техническэй үөрэхтээх үлэһиттэри, үрдүк үөрэх научнай кадрдары бэлэмниир. Өссө биир уратыта диэн орто үөрэх быдан доступнай, маассабай уонна практикаҕа туһаайыылаах. Үгүс орто үөрэххэ студеннар үөрэнэ сылдьан эбии бэйэлэрин идэлэригэр сыһыаннаах идэни талан үөрэниэхтэрин сөп. Ол иһин үөрэхтэрин бүтэрэллэригэр хас да идэлээх буолаллар. Кинилэр квалифицированнай уонна аҕыйах ахсааннаах буолаллар. Инники эбии бэлэмнэнээһин босхо. Туттарсыан баҕалаахтар ахсааннара аҕыйах буолан үрдүк үөрэхтээҕэр орто үөрэх куонкурса уонна ирдэбилэ кыра уонна элбэх бюджетнай миэстэлээх. Орто үөрэх үөрэнэр бириэмэтэ кылгас буолан студеннар идэлэрин төһө сөпкө талбыттарын үөрэнэн көрөн билиэхтэрин уонна салхыы өйдөөхтүк идэлэрин талыахтарын сөп. Орто үөрэххэ тохсус уонна 11 кылаас кэнниттэн оскуола аттестатын түмүгүнэн туттарсыахха сөп. Тохсус кылаас кэнниттэн туттарсар буоллаххытына син биир оскуола онус уонна 11 кылаас кылгатыллыбыт программатын үөрэтэҕит. Оҕолор түргэнник практическай билиини ылынныннар диэн оскуола программатын кыратык кыччаталлар. Сорох орто үөрэхтэр туттарсааччыларга эбии вступительнай испытание оҥоруохтарын сөп. Холобура, творческай идэлэргэ араас заданиелар, оҕолор бэйэлэрин талааннарын көрдөрөр гына эбэтэр сорох үөрэхтэргэ психологическай личность өттүттэн көрүөхтэрин сөп. Уонна туттарсааччылар ахсаана бюджетнай миэстэҕэ элбэх буоллаҕына эмиэ конкурс ыытыллар. Туттарсыаххыт иннинэ эрдэттэн туттарсыы быраабылаларын, критерийдарын, орто үөрэхтэр бэйэлэрин сайтарыгар үөрэтэн киирэн көрүн. Араас орто үөрэх ирдэбилэ атын-атын буолар. Тохсус кылаас кэнниттэн эһиги 2-3 сыл үөрэниэххит. 11 кылаас кэнниттэн киирдэххитинэ 1-2 сыл. Ханнык үөрэх программатын талбыккытынан онтон тутулуктаах буолар. Орто үөрэх кыһатыгар үөрэнэ сылдьан элбэх практиканы уонна стажировкалары ааһыахха сөп, эрдэттэн кэлэн үлэлиир идэлэригэр бэлэм буолалларын туһугар. Сороҕор сайыҥҥы практиканы кылгас кэмҥэ хамнастаах үлэ да курдук ааһыахха сөп. Өскөтүн эһиги билигин анал идэҕитин талбыт буоллаххытына уонна ол идэҕит орто үөрэх салаатыгар баар буоллаҕына хорсуннаахтык туттарсын. Сорох идэлэр үрдүк үөрэх салаатыгар үөрэтиллибэт да буолуохтарын сөп. Бюджетнай миэстэҕэ киирбит оҕолор барыларыгар стипендия төлөнөр, сорохторго общежитие көрүллэр уонна армияттан отсрочка. Орто үөрэх заведениелар истэригэр факультеттан факультетка көһүөххэ сөп уонна эбиитин бииргэ да үөрэтээһин быраабылата баар. Ол аата хас да идэни ылыаххытын сөп. Өскөтүн эһиги платнай орто үөрэххэ киирэр буоллаххытына, сыаната үрдүк үөрэхтээҕэр чэпчэки буолар, ордук заочнай үөрэххэ. Билигин орто үөрэх туох минустааҕын көрүөххэйин. Сүрүн саамай наадалаах профессияларга туттарсар конкурса улахан буолар. Аттестаткыт орто баала кыра буоллаҕына, баҕарар специальноскытыгар бюджетнай миэстэҕэ туттарсар эмиэ ыарахан буолар. Билигин орто үөрэххэ үөрэниэн баҕалаахтар элбээн иһэллэр. Ол иһин проходной баал үрдүүр уонна конкурса улаатар. Конкурска киирсиһэр гына оскуолаҕа үчүгэйдик үөрэниэхтээххит, аттестаткыт орто баалын үрдэтиэхтээххит. Орто үөрэх үрдүк үөрэх иннинэ хардыы диэн, туттарсыыта чэпчиир диэн киириэн баҕалаахтарга оннук диэн буолбатах. Тоҕо диэтэргин орто үөрэх кэнниттэн үрдүк үөрэххэ туттарсар оскуола кэнниттээҕэр чэпчэки буолбатах. Ханнык да үрдүк үөрэх, орто үөрэх выпускниктарын мээнэ үөрэххэ ылбат. Выпускниктар үрдүк үөрэх иһинээҕи экзаменнары туттарсан киириэхтэрин сөп. Ол аата ЕГЭ түмүгүнэн буолбатах. Орто үөрэх иһинээҕи экзаменнарга бэйэҕит бэлэмнэниэххитин наада. Урукку курдук билигин орто үөрэх кэнниттэн үргүччү үрдүк үөрэх иккис-үһүс курсугар ылбаттар. Ол аата орто үөрэх кэнниттэн иһинээҕи экзамен туттаран баран үрдүк үөрэх бастакы курсугар киирэҕит. Сорох үрдүк үөрэхтэр орто үөрэҕи бүтэрбит студеннарга анаан кылгатыллыбыт программанан үөрэтиэхтэрин сөп. Оннук буолар түбэлтэтигэр орто үөрэххэ үөрэммит предметтаргыт перезачеттуохтарын сөп. Оннук предмет аҕыйах буолар, сүрүн заочнай предметтэр маннык программа баарын эрдэттэн билиэххитин, көрүөххүтүн наада. Орто үөрэххэ үөрэнэ сылдьан армияттан отсрочкаламмыт буоллаххытына, бүтэрбиккитин кэнниттэн армияҕа ыҥырыллаҕыт, үрдүк үөрэххэ туттарсыбыт да буоллаххытына. Орто үөрэх туһунан сиһилии ырыттыбыт, билигин үрдүк үөрэх туһунан туох уратылааҕын көрүөххэйин. Ханнык идэни талан үлэлиэххитин баҕарар буоллаххытына, үрдүк үөрэххэ туттарсыаххытын сөп. Үрдүк үөрэххэ очнай бакалавр программатыгар 4 сыл үөрэнэллэр, 5 сыл специалитет программатыгар уонна магистратура программатыгар 2 сыл. Орто үөрэххэ сатаан ылбат уонна ол программа чааһын эрэ биэрэр профессиялар бааллар. Ол аата үрдүк үөрэххэ эрэ үөрэниэххэ сөп. Ол иһин профессияҕытын талыаххытын иннинэ баҕарар үлэҕит ханнык үөрэх уровенин ирдиирин көрүөхтээххит. Үрдүк үөрэх стипендиялара орто үөрэхтээҕэр үрдүк. Ону таһынан уолаттарга армияттан бакалавриат уонна специалитет үөрэнэр бириэмэлэригэр отсрочкалыыллар. Салгыы магистратураҕа үөрэнэр буоллахтарына отсрочка эмиэ уһуур. Үрдүк үөрэҕи бүтэрэн баран, өскөтүн специалист үлэлиир стааһа суох буоллаҕына эбэтэр стааһа кыракый буоллаҕына, үлэҕэ киирэргэр стартовай позицияҕа ылыахтарын сөп. Икки үөрэх таһымнарын ырыттыбыт, эһиги билигин бэйэҕитигэр быһаарыныахтааххыт тугу ордороргутун. Теория дуу, практика дуу. Теорияны уонна научнай үлэни талар буоллаххытына, Үрдүк үөрэҕи талыаххытын сөп. Эбэтэр эһи түргэнник үлэлээн саҕалыаххытын, практическай навыктары ылыныаххытын баҕарар буоллаххытына, орто үөрэххэ туттарсыаххытын сөп. Аныгы бириэмэҕэ араас идэни талыахха сөп.